Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 11 seh ku bas tanggal 17 Juni tahun 2023. Kekelengen ni Tuhan, bahan renungenta, Perbahanen Rasul-Rasul 1 ayat 12 seh ku bas ayat 14. Alu tema si enggo isikapken, Kerina Tutus Ras-ras Ertoto. Kekelengen ni Tuhan, adina sinehen kerna judul enda Kerina Tutus Ras-ras Ertoto. Konteksna i bas Perbahanen Rasul-Rasul 1 ayat 12 seh ku bas ayat 14, ise saja ia si tutus ertoto e, e me kap rasul-rasul, Maria nande Jesus, bage pe diberu si la tersinget gelarna. Ikut pe senina-senina Yesus. Kekelengen ni Tuhan, adina, konteks genduari kerina tutus ras-ras ertoto ise saja e ya kita kerina. Baik Moria, Mamre, Permata, KKR, Saitun, mari dage kita kerina ikut muat bagin i bas ketutusenta ertoto sada persada. Apakah itu ketika kita bertemu mungkin i bas PJJ, i bas PA kategorial, atau ibadah Minggu, mari dage, kita kerina tutus kita ras-ras ertoto. Ntah pe i jabunta sada persada, bapa, nande ras anak, mari kita radu ras ncidahken ketutusenta i bas kita ertoto. Engkai makana i bas ertoto kita harus tutus? Erkiteken i bas kita ertoto enda bukan hanya kita ercakap-cakap, bukan hanya kita mengeluarkan kata-kata, tapi e salah sada e me kap, kita itu berkomunikasi dengan Tuhan. Jadi adi kita berkomunikasi dengan Tuhan, ya harus tutus. Adi tutus nina e tulus. Jadi motivasi kita berdoa pun, itu datangnya dari hati yang paling dalam. Kalak si tutus ertoto, uga pa pe jawapen pertoton si ibereken Tuhan ngasup ia ngalokenca. Kalak si tutus ertoto, Tidak akan dia berhenti berdoa ketika doanya belum dijawab oleh Tuhan. Tapi langa pe ijawab Tuhan pertotonna, tutus kin ia lalap, tulus kin ia lalap, setia ia lalap bage. E me kalak si tutus ertoto. Kalak si tutus ertoto labo erkiteken la bagi sura-surana jawapen doa e, dia berhenti berdoa. Kepeken, i bas ketutusen ertoto enda pe, kerina nande berarti lebih daripada satu me bage. I bas ketutusenta ertoto enda pe, alangkah baiknya kalau ada lagi teman kita berdoa, selain dari diri kita. Mungkin kita selaku Moria bisa bersama dengan Mamre kita, bisa bersama dengan anak-anak kita, atau sesama Moria kita, atau di dalam satu PJJ itu kita juga bisa bersama-sama berdoa. E maka kepulungenta la terjeng pulung-pulung aja, tapi lit motivasi kita i bas perjumpanta, i bas kepulungenta. Lit i je sada penjemba gelah banci kita radu ras ertoto. Janah i bas ertoto e la terjeng ertoto ngenca, tapi lit ketutusen i bas ertoto. Firman Tuhan mengatakan, "Doa orang yang benar sangat besar kuasanya." Labo memang kita enda kalak si benar ras si bujur, tapi nggeluhlah kita i bas kebenaran Kata Tuhan. Nggeluhlah kita i bas kebujuren bagi si isuraken Tuhan, gelah pertotonta berkuasa. Kekelengen ni Tuhan, i bas diskusinta si pemena jenda, Kai nge si njemba ajar-ajar ras si pulung e? Tutus ras-ras ertoto. Kai nge si njemba ajar-ajar ras si pulung e tutus ras-ras ertoto? Idah i jenda i bas pengogenta i bas Perbahanen Rasul-rasul, makana sue ras si enggo ipadanken Yesus man ajar-ajarNa, Maka ialokenna gegeh Kesah Si Badia kenca Ia iangkat ku Surga. Enda banci kari sioge bas ayat 8, ya. E maka mulih ajar-ajar i Uruk Seton nari ku Jerusalem lako nimai si ipadanken Jesus e. Kenca seh i Jerusalem, lawes ajar-ajar ku rumah inganna kesilang, pulung ia ras-ras ertoto i bas loteng rumah e. Jadi, kai nge si njemba ajar-ajar e pulung, tutus ras-ras ertoto? Perban sue ras si enggo ipadanken Yesus, maka ialokenna me denggo gegeh Kesah Si Badia kenca ia iangkat ku Surga. E maka i bas nimai nusurna Kesah Si Badia e, nimai kai si ipadanken Yesus e, pulung me i je, ajar-ajar Tuhan Yesus, pulung pe Maria nande Jesus, pulung pe, diberu si la tersinget gelarna, Pulung ia kerina i je, tutus ia ertoto ras-ras, sebab engkai? Enggo ipadanken Yesus maka kenca Ia iangkat ku Surga, nusur me Kesah Si Badia. Maka nimai nusurna Kesah Si Badia e, tutus ia ras-ras ertoto. Kita uga nge enda i tengah-tengah kegeluhenta. Enggo nge kita enda tutus i bas pertoton, ntah ertoto hanya sekedar aja bage. Tapi mari kekelengen Tuhan kenca sialoken kata enda. Yah, adi selama enda kita enggo tutus ertoto, pertahankan, kalau yang belum, mari kita tingkatkan. Ertina, ertoto enda ula asal enggo saja. Tapi imani apa yang kita doakan. Janah ertoto enda labo ka ngenen gedangna. Ertoto enda labo ka ngenen beluhta merangkai kata-kata. Tapi ertoto enda e me kap ketutusen si rehna i bas pusuh si mbages nari. Diskusi si peduaken. Bahanlah tim doa i bas runggun ras PJJ sektorta masing-masing. Enda aksi nge enda, ya. E maka kekelengen ni Tuhan, adi enggo lit tim doa i bas runggunta, puji Tuhan, ntah i bas sektorta pe, puji Tuhan, si langa, banci me sibenaken bagelah. Jadi i bas tim doa enda pe, ola ka kari tim doa e enggo jadi batu sandungan. Ola kari erkiteken kita enggo masuk ku bas tim doa, Totota siakap si pasna, totota siakap si benarna, totota siakap ngenca berkuasa, e enggo salah. Tapi ibentuk tim doa enda gelahna banci ia menjadi motivator man perpulungen gelahna tutus ertoto i bas kegeluhenna. Jadi tim doa enda kari ula ka siakap e jadi sada prestise. Ola ka kari adi enggo tim doa ningen e, la kita je, lanai ka da tempa banci itotoken kalak si deban. Tapi kehadiran tim doa i bas runggun, kehadiran tim doa i bas PJJ sektor masing-masing, membawa keteduhen bagi orang lain. Ola kari kenca enggo ka lit tim doa, enggo ka lit gap i bas runggun e. Enggo ka lit tim doa, enggo ka lit gap i bas sektor e, enggo nalahi. Ola kari adi enggo tim doa ningen, kam ka ngenca kam merhak erteman ras bage. Ola kari adi enggo kita kataken jadi tim doa e, kita-kita nari ka ngenca kita nggit bergaul. Tapi adi kataken gelarna pe tim, tim untuk berdoa, tim doa. Sebelum kita mendoakan orang lain, yakinkan dulu, pastikan dulu diri kita sudah hidup di dalam doa. Ola kari tim doa ndai ka pe enggo kam mentotonken me bage. Tapi ketika memang ada tim doa itu, pastikan dulu diri kita sudah hidup di dalam doa itu. Ertina i bas kerina situasi kegeluhenta, susah, senang, sakit, sehat, ada kegagalan, ada persoalan, kita enggo ngasup mengaminisa yang terbaik lewat doa-doa kita. E maka kenca enggo siamini i bas pertotonta maka kerina si ibereken Tuhan e itulah yang terbaik, bisa kita sampaikan kepada orang lain. Langa adi tim doa ninta kari kita pe mengeluh nge katawari e, bagaimana kita bisa menjadi motivator bagi orang lain? Tim doa pe kari ningen labo jelas katawari waktuta ertoto e. Man ngenca kari kita ertoto, bangun pagi, mau tidur. Tapi tidak ada waktu yang khusus kita lakukan untuk berkomunikasi dengan Tuhan. Apakah layak itu kita dikatakan tim doa? E maka, jadi tim doa enda la gampang. Pastikan dulu diri kita sudah hidup di dalam doa. Ertina setiap wari ada waktu yang khusus kita berikan untuk Tuhan, berkomunikasi dengan Tuhan dalam hidup kita. E maka banci kita notoken jelma si deban. Lang dirita pe kari lo sitotoken, suami kita, istri kita nggak kita doakan, anak-anak kita, keluarga kita nggak kita doakan. Bagaimana kita bisa mendoakan orang lain sedangkan keluarga kita pun kita tidak doakan? Jadi, adi kin memang kari sibentuk tim doa i bas runggunta, i bas PJJ-nta, ola kal sempat tim doa enda kari menjadi orang yang memang lanai ka nggit bergaul ras ise pe, ras timna ngenca ia satu. Yang kedua, adi lit pe kari tim doa i bas runggunta, i bas PJJ-nta, ya, marilah kita inget kita enda kalak Kalpin me bage. Ertina ya, kalau kita berdoa itu pun ya, sinehenlah uga kebiasaan i bas gerejanta. Ula ka kari dahndu i bas tim doa e ka pe kita enggo ka nderkuh arah, nderkuh are, bagelah. Ertina, ya, kalau meneteskan air mata ketika kita berdoa, ya wajar karena kita mungkin meresapi me bage. Tapi dina enggo ka kari akap kalak ka, gua gelarna, ya, Enggo serko-serko ka kita jena, janah ertoto e dahndu e perlu ka nge enda sipikirken me bage, kecuali kalau kita memang ya doa pelepasan sitotoken kita ndai nderkuh, biasa e ialami kami ketika mendoakan orang lain, dianya yang serkau, labo kita sinotoken enda serkau, labo kita sinotoken enda nderkuh, bagelah. Tapi yang kita doakan itu banci saja nderkuh, banci saja serkau bage. Mungkin dia sampai kepada tahap katarsis. Tapi ketika kita yang berdoa ini, kita enda me kalak GBKP me bage, mari sinehenlah uga kin biasana ertoto i bas GBKP enda. Gelahna banci kari tim doanta e pe, ya, memang menerangi ula kari kehadiran tim doa, Justru enggo bene identitasta sebagai kalak GBKP. Ola kari erkiteken kehadiran tim doa enda, si la pe sesuai ras ajaren GBKP enggo ka silakoken bage. Jadi ya, perlu ka nge kita ya, uga kin si selama enda i bas GBKP, marilah tetap sipertahanken. Engkai maka enda ijelasken kami? Karena pengalaman kami pribadi, kami genduari, lit persekutuan doa online. Ertina kita masuk dalam satu grup di grup WA. Kekelengen ni Tuhan, terkhusus man bandu Moria. Apai kam kari pe si merincuh masuk i bas persekutuan doa enda, banci ichatndu kami, Kita masuk ke dalam grup doa online itu, jadi i je kita mendaftarkan apa saja yang bisa didoakan satu hari itu. Jadi, lit i bas Medan nari, lit Pekanbaru, lit i Bengkulu, lit i Pulau Bintan nari, ertina, ya, yang kita kenal, selama enda kita memiliki komunikasi yang baik, yang pernah kita layani, kita memang membentuk tim doa. Kalaupun jarak yang berjauhan, tapi kita mendaftarkan topik-topik doa bage. Jadi, banci enda khusus man Moria, sabap aku pendeta diberu, tapi bagusnya kita Moria, biar kita enak juga sharing di dalam grup WA kita. Jadi, pengalaman si enggo ilakoken kami pe, karena aku juga, bidangku e mekap di bidang okultisme, i bas notoken, kalak si kena setan, si kerasukenlah ningen. Labo harus isergang begela. Tapi bagaimana kita bisa mentransfer ketenangan hati kita, ketulusan hati kita kepada orang yang kita doakan? E maka ning kami ndai i bas perlebe, Ertoto enda labo ngenen gedangna, ertoto enda labo erkiteken beluhna kita merangkai kata-kata. Tapi ertoto enda, bagaimana doa yang tulus itu datangnya dari hati yang paling dalam. Bage pe uga kita i bas ertoto e menjaga keintiman kita dengan Tuhan. E maka ertoto la asal enggo-enggo saja. E maka apai pe kita kekelengen ni Tuhan si enggo ngaloken kata enda, mari dage. Bahanlah waktuta setiap wari berkomunikasi, berdoa bersama Tuhan. Perjuma pe kita banci nge ciger wari e ngadi kita teruh kopiah me bage. Ntah ngadi kita bas sapo banci kita ertoto je. Tuhan, pasu-pasu kerina sinuan-sinuanku, anak-anakku, ndauh ia merantau, sekolah ia, erdahin ia. Pasu-pasu. Bisa di situ kita berdoa di mana saja me bage. Ya, aku nai dahndu anak perjuma-juma, juma rusur ka nge aku ertoto. Lanai ndekah ujian Tuhan. Pasu-pasu persiapenku bage. Ertoto. Jadi, kita di mana pun bisa. Kadang kami pas ku darat ntah i ja melayani, Tiba-tiba masuk pesan, "Ih, Pandita, tolong totokenndu enda dangi-dangi operasi keluarga." Kita langsung telpon, "Ayo kita berdoa bersama-sama." Kita cari ingan si kin memang tersembunyi, ertina kita langsung telpon, kita ertoto. Jadi gundari alat-alat enggo canggih, alat komunikasi me bage. Jadi kita bisa mendoakan yang jauh siapa pun. Maka bijaklah kita bersosial media pe. Kami megati nge i bas Facebook ibaca kami, "Pedas kam sehat," tamana foto orang tuana, ntah foto anakna, foto sinaturangna. Opname rumah sakit, langsung kita tanya, "Sakit kai?" Oke, kari baba kami bas toto. Hiduplah di dalam doa. Jangan rugi-rugi untuk mendoakan orang lain. Ola malas ertoto, ola rugi siakap notoken jelma si deban. Jadi adi lit kari tim doa enda, tim doa e harus lebe satu hati i je ertoto, ula kari si erbahan jerona kina kalak Karo. Aku bagenda ateku nina si A, aku bagenda ka ateku nina si B. Adi tim nina, i bas tim e harus lit i je satu persepsi. Tidak memaksakan kehendak, adi sitik-sitik nge la bagi ukurta temanta, ya, terimalah. Namanya kita jadi tim doa. Kalau kita seorang pendoa, kita ngasup ngaloken kekurangan temanta bage, apalagi kita satu tim. Jadi, arah PJJ-nta i bas minggu enda, iajuk kita, ya, kerina kita tutus ras-ras ertoto. Selaku perpulungen, tutuslah i bas ertoto, selaku hamba Tuhan. Apalagi kita hamba Tuhan ini, ya. Jadi, Oh, haruslah. Maunya haruslah kita itu lebihlah dari orang yang sering kita doakan. Jam doa kita bage. Ula kari, kita pe malas ertoto, bagaimana kita bisa mendoakan orang lain? Maka harus kita lebih, sebagai hamba Tuhan, kita harus memang lebih banyak waktu kita berdoa daripada orang yang kita doakan. Sabap perpulungen e rusur nge megati, "Totoken aku." Apalagi adi kami i jenda, i Bengkulu enda, karena di bagian konseling pastoral, termasuk di bagian okultisme, itu setiap hari ada yang kita layani. Kalau kita sendiri tidak hidup di dalam doa, bagaimana kita bisa melayani orang lain? Ya, maka perlu kal kita, mana tahu nanti kita terpanggil menjadi tim doa. Menjadi tim doa enda labo harus beluh erkata-kata, tidak. Labo harus gedang ertoto, tidak. Tapi orang yang terpanggil memberikan hidupnya, hatinya, untuk bisa melayani di gereja Tuhan, mari dage sipesikap dirinta untuk ikut ambil bagian i bas tim doa runggun bage pe tim doa PJJ masing-masing. Tapi inget, tim doa enda ola kari jadi tim doa kita, kita menjadi batu sandungan. Tapi ketika kita menjadi Tim doa, kita menjadi motivator. Kita menjadi berkat. Kehadiran kita membawa keteduhan bagi orang lain. Janah i bas ertoto enda, kita pe tetap rendah hati. I bas kita kari terpilih apai pe kita enda jadi tim doa i bas runggun, ntah kita mbereken hati kita, hidup kita. Aku mau lo jadi ini, tim doa runggun, tim doa PJJ. Nggeluhlah i bas rendah hati. Jangan sombong kalau kita, "Aisyah, aku enggo tim doa." Jangan sombong. Tapi ketika kita menyatakan diri kita adalah seorang pendoa, ketika kita menyatakan diri kita adalah kelompok pendoa, hiduplah di dalam kerendahan hati. Hiduplah i bas meteruk ukur. Jangan sombong, tapi meteruk ukur kita. Janah tetap Tuhan si iandalken kita. Bage pe komunikasi kita setep-tep wari harus sijaga ras Dibata. E makana, banci kari sinehen pe i bas GPP, GBKP maka iajuk ngawan perpulungen gelah kerina tutus ras-ras ertoto. Palas kinitutusen ertoto e me naksiken kinitutusen ajar-ajar ras-ras pulung lako ertoto. Bagi si isaksiken ajar-ajar e, maka Jesus pe ertoto man Dibata Bapa alu tutus. Kenapa kita harus tutus ertoto? Karena Yesus sendiri, Ia pe tutus ertoto man BapaNa. E maka kita pe harus tutus ertoto, ya. I bas ertoto e labo inehen kinibeluhen sekalak ntah pe sekelompok jelma ertoto. Sebab labo kinibeluhen ertoto si pentingna, tapi ketutusen ras kinirsadan i bas ertoto e. Kesatuan hati di dalam doa itu, bage pe ketutusen e maka kekelengen i Tuhan. Sebagai kata penutup isingetken kami man banta, i ja pa pe kita ringan, Ise pe kita enda, baik selaku perpulungen, selaku hamba Tuhan, mari dage kita tutus i bas ertoto. Janah labo sia-sia pertoton kalak si tutus. Janah percayalah kita, i bas ketutusenta ertoto e, kita akan mendapatkan balasan i bas Tuhan nari. Sekalipun doa kita belum dijawab, tapi percayalah kita, yang Tuhan berikan itu tidak akan pernah salah. Karena Tuhan selalu memberikan yang terbaik untuk anak-anak-Nya yang taat kepada-Nya. Amin.